He pu, na dam zel nai maw? E, ka dam hi bawi. Hung kichu, khoi lam phâk gual ahi? Khoi lam le ka phâk ua puai a. Khawlai le hung mai mai ka hi. Bawinu. Hoi, bang maw pu? La pa muna di thingpi thum hung siam piak tan bawi. He pu, kei hi a thum le ka dawn ngai pua ve. A leh, a thum lo gel gel in hung siam ziang ah aw. Awle. La hinkhua hi ka la ngaitua sek a. La nu leh la pa'n a hun beisan nung ah le, zia gual ah Pathian thu la kalsuan ah, la pan ham ham zing cha hi ka hun pâk za tan sek ve bawi. La chanchin haw ka la he zui sek ah. Mihing hinkhua hi vang chu lungngaina in tam tho hi ve maw pu. Gitlona hi a la um lo hi hen la, Eden huan ah khan a la ki umna lai hileh, ti bang ka la ngaitua vang vang zing sek ve. I gam sung uh gam hun um kitna lai. Lungngai lo e bawi. Gingtu kinepna hing neite i hiu chu la, hun zosia ama thu ah danglamsak thei i Pathian un ei pui zel intin, ka hât lai ah ka la tuak khâk insung pakhat chanchin hung gen ing ka aw. John, oil pump kihong le ve, tha va tun teh. A la khawm ai ti, ka game khel a pharak hi. La game khel kâl a chu thau chu la bei man thei chu lam. Tu chu ka tai ing a. A bang, la lungkham nau e, oil pump a bei le le, oil pump mai um tho tho. Oil pump mai um lo le le, la masun king a la thei chu la. Phone hi meh meh un la. Phone hui lo dan, nang haw lai ma mai la sulang dik ui. Phone hui mi di kam, phone a thil tam tak bawl thei ta, tulai khawvel changkâng dungzui ah. Khawvel changkâng dungzui ah, mi changkângte'n sep ding bawl di don lo ah, phone a meh meh ing pu. A changkâng lote zawk lo lam, phone a bui bui ing. Pathian thu ngaisak pei lo, lekha la sim pei lo, sawl hat ngai, nasep le pei diak lo, nungak hel zaw chu la nei bek pua'n la ti nu. Zawl la puk leu chun gil thei ten la ven ti. Nang din ka gin um hi, ti vel. Phone a hoi puai ti zing thei le hi puai, chemcha gual gual ahi. A hoi lam a mang tia ding a hoi ah, a mang thiam lo tia ding ahi, manthaina ahi. Sum sum piu la, thau thup thun ka, ning kitel lo mu. Hei ha, tulai pasalte gen hak thei dan dan uh hi. KKP sung ah le pasalte sâng a numeite fel zaw, pasal mat thei tak tak hile um ding le ka he tak le. Ahi, ahi, ken la Eden hun thei gal la neu zia kha, kiphalam deu hin la ka ti la ha pan la. Chabi chung piu ah. I chate hi hui zing le chu a pha tho na, zia sâng chun ei ta gen a pat zing daw thei ding hun chan a um na em ti zawk ki en sek le hin maw. Se leh pha leh, kochuam ah belampu khat ka chu lam. Thiamna lam a lam hi ka pha la pua. Government tawh bu bang kikop. Zilsaktu ka hi kit leh ei en ton nu tawh inla, ka nungzui thei leu chu ka chol hile dam deu ven ti. Belampu khat la hi, la sepna mun la thingtâng lam, nang la zia tak ahi kochuam vai fel la fel, kum tawh phat leh Sunday school kai kim lawman hung dong vel sek nalai. Pathian le a kipâk tak tak na diam maw. Hello. Hello. Upa Lina le maw? Ka hi e. La chapa u gucha ka man u bang lo ding ka hi vem. As, dam ne. Aw, khoi ta he. Pa ngen lo sa te na. Awle, awle, i bel ngal ka hi. E, bang thu hi maw? Bang thu hi maw? La chapa chu, pa ngen te na la mat kit u ta chu. Bang ti lawm lawm hi le, kisa va zel hi ti. Ka lung chu la dong u. Tichun, a nu leh pa chu mualpho kisa tak in, a chapa pui dingin a chia tau a. La chapa hon pua hen tin inte bawng a gu, a sum a pai la mang chai ta, tu hi bang law di. Ka hotel a le ka gas ei la guk piak nalai, Bible ah i mu, i mu lai tho hal hun tak zet tai ti kha, a pha lam ah kimang mawng mawng talo, a se lam ngen ah i mang u, tho hun lo lo ah i tho u, i mut hun lo lo ah i mu a. Ka gas le ka chan kha law, tu hi bang ah hotel ka bawl tâk di. Gas man hak tawh. Mi a gual a van kikhawm hi ma ma le sek lo. Sumpi nasan kimu zo sek lo nalai ah ka lungna ten ten zing chu la. Ka gari thau le a gu, ka gari pa zosia le a gu chai. Ei en nalai chu la, ka tal in ka sa. Ai, Pu Boi. Sum 5000 bep ka hung chawi khan lungsiat tak in i 5000 ei lâkpiak un lan. A vât si chu tu kâl hi ahi thei leh ken le hung piak un nang ka. Ei ngaithiam ham ham ka chapa gitlona ziakin. Tua chun chun kingaidam intin, a kit leh vang thase thei pua'n la aw. A nu leh pa chun lungna tak in SP Vaiphei chu in lam in a pui tau a. Hei ha, zachat hi chum sek ma ma ing e, mihing pau hi chu. Boi, ka kinepna pen uh la hi, tu hi ei su lungngai pen la ta hi la, lunggel deu leh chun ka nuam sek sam e. As, tu hi le kigel gel ing ka nam, ei mu lo ma, ei en tam, ei en ti. La thilbawl hi lai san vak lo le, hung pha lo de aw, ka lung hi dam ta ke lo kha. Ei mi kiti mu kan ning la kitel e. Ka hinkhua chu ka thu thu chu la. Tichun la pa dawnhu sek zia gual chun ei dawnhu zat zat ke aw. Hil theilo chapa ken doi lo ke kha. Ken le et tan theilo pa ka doi puai. I het a. Are, zia gual chun a lei hawm am? La zak cha lo. Nang zani piang bep, chapang simmaw kei puai aw. Kei le ka insung ka thu, tuni pat lak pawt di. Ka cha le lei ta puai aw, hung le la hung tâk lo di. Bawl nga la. Khai, nang chu le, bawl ka, bawl ka. Bawipu, a la khawng ngai a. Nang chun le ko tang lai ki. La pawt khawm u tan. Ha? SP Vaiphei chu a in ah pat pawt in, numei chung ah tatsualnate chu gitlona le ngai talo in, hinkhua a hung mang a. Lawiphate le a kisiam a, gupchâk, lâkchâk leh tualthate chu a nisin hinkhua a hung hi zing ta. Hem zaw nung in a taksa chu a hung hat ta pua. Enkoltu leh lainattu ding neilo, tual thi mai ding dinmun ah um chu ka va tuak kha. Ka tei tangval, bangti maw? Kua la hi em? La min bang a hem? He pu, ka min ei leh SP Vaiphei hi. La taksa hi la zawngkhâl ma ma ta, thi ding hileh chun vangam la kaina dia, la piangthak ta em? He pu, ka piangthak nai puai. A da umna e, la chiana ding hi la lau em? Tangval, hun la neina lai hi. Pathian in mi gilote le a hepi ei ve. Pathian nai la nuam pua hem? Ken hun pha ka nei ta puai pu. Thi ding ka hi tai. Ei puai pu, Jesu Khrista'n ngaidam zaw lo a nei diam? E, a nei puai. migilo pen le a ngaidam ahi. Migilo panpitu ding nei talo, cross ah khetden ah umpa khan le Jesu kiang ah hezing dingin a don a, Jesu'n a kiang ah Paradise ah chawl ta ding ah a ti piak kha la he em? He pu, kei hi ka van gûk bep hilo in, ka khut ah thi a tam ta'n. Numei chung ah ka that phat lo ziakin hinkhua siat lo a um a tai. Jesu Khrista'n ei ngaidam theina lai ve pu. Pathian hepina hi a dâl zo ding um lo ei ve. Zia nêksak chu bangtik hun in le Pathian in mi zosia a hepi a, lunggil tak ah a gitlo sim ah ngaidam donte chu a ngaidam thei ahi. Minute sin, second sin, ni sin in gitlo bawl ziang leh chun le a ngaidam zaw lo ding khop ah gitlona la dam sung in bawldok zo pua'n la, ahinla, ngaidam theilo vang a nei hi. Gitlo haisan nuam lo ah, ama nai nuam lote vang ngaidam nuam ma ma ziang leh le a ngaidam thei puai. He pu, kei le Pathian nai chu ka nuam hi. Zia hun chu ahi a ngâk zing. Jakob bung 4 châng 8na ah chun, Pathian chu nai un, tichun ama'n le hun nai ding ahi, ti zik ahi gual ah khan, ama nai dingin ei ko a, ei ngâk zing ahi aw. Pathian chu van ah i Pau ah chu la, Lal Jesu'n, La pauchap phat u leh, Ka Pau van ah um, ti sek un, ei ti kha la. He Pa, kei migilo hi maw lei ngaidam thei di? Khut ngawn hung ding ka tai la Pa. Ka vanglai ni pe kit mai te aw Pa. Lei ka pa bep hilo, van ah ka pa chule ka suthasia na lawm lawm e pu. Van ah ka pa'n ei ngaidam ta. Maleh lei ah ka pa'n vang ei ngaidam thei dik pua'n a, ka taksang puai pu. Ken la pate kiang hung pui ing ka aw. Ei pui pu, in ah ka pawtdaw khan ka nu leh pa kiang ka kile nuam tum tum sek ahi. Ahinla, ei la pom talo ding ahi ti ka het ziakin ka chia nuam talo ahi. Hung da mai ka pu. Ka thi tak leh ka chanchin a la gen zaw mai in aw pu. Ka nu leh pa kiang in ngaidam ei la dot piak in aw pu. La umnau ei gen in tangval. Ka ngai a, upa lian ngai in va hawl le chu a helo um pua'n a. Ahinla, ei va ko piak na in pu. A nu leh a pa ka va ko piak ding nasan a nuam pua. Ahinla, poimaw ka sak ziakin a in uh hawldok in a chanchinte ka va gen piak a. Chutichun, a insung mite zosia tawh khawsung mi lainattu khenkhatte'n le a hun zui ua. Bawi, bangti la hem, la guang la luam luam e, ka nau. La nêk ding le ka hung chutpiak uh ei ve maw. Ka pa. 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 Van a mi mitmu, nangma mitmu hi thil ka bawl, ka bawl khe tai. Ei ngaidam thei ding leh, ei ngaidam in aw pa. Bawi, ka hung ngaidam e. Hung ah, in lam ah chia tai tiu. He pa, ka kipâk e. Kei hing thei ta pua'ng ka, van ah ka pa kiang chawl. Zia phat chun SP Vaiphei chu ka pa'n ei ngaidam tai ti kawm kawm in a hinkhua a bei tai. He pu, la chanchin gen chun ka lungthim a sukha na lawm lawm e. A nu leh pa â ding mithi hul te niam ta pua'n a maw pu. Zia haw ziak ma ma hi chu lam hi den hun ka gen gen zing sek na kha. Thupuan bung 21, châng 4na kha hung sim ti bawi. Tichun, Pathian in a mit ua kipat mitthite chu thiak hul ta'n tin, thina um ta pua'n tin, lungngainate, kânate, natnate le um ta pua'n a, thil lui zosiate chu a bei tai, a tia. Amen. La phuaktute'n, Eden kotkhâk a hong kit tai, a tiu kha la, ken Thupuan bung 22, châng 1 a pat châng 5 chan hung sim ka aw. Vansawlchâk chun, Pathian leh Belamno lalchutpha kipat luangdok hinna lui tui thiang tak, crystal suanggual ah thiang chu ei etsak a, khawpi khawlai vêl leh zia lui gâl langtu gêl ah chun hinna thing a kiphu a, ga chi 12 in thasin in a ga a, a dute chu namtinte damna ding ahi. Hânsia um ta pua'n tin, Pathian leh Belamno lalchutpha chu zia chun um intin, a nasêmte chun a na sep piak in au. Tichun, a mêl chu mu'n tiu in, a min chu a chal kiu in um in a, jan um ta pua'n tin, thaumei vâk leh nisa vâk le ngai ta pua'n tin, Lalpa Pathian in amau chu salvâk ta'n tin, kumtuang in vaihawm ta'n a.